Keterubah tu aku meri selamat Hari Gawai taun 2026 ngagai bala mayuh lebih agi ngagai kitai serumah di Sungai Panduk enggau kaban bayan ke bisi meda video tu. Nyadi tuju kami enggau aku enggau kami serumah tu ngambi video tu awak ke bisi kena kami ngingat ke sejarah lama rumah panjai kami di Sungai Panduk tu. Nyadi dalam taun 1927 nya meh keterubah orang minta rumah panjai kami di Sungai Panduk lalu taun 1930 kena lapan hari bulan empat taun 30 kami pindah ngagai rumah panjai tu nya meh terubah kami tinduk ba rumah panjai tu taun taun 1930 jalai enggai ke bala nembiak ke dudi hari bala anak uchu ambu kami ke enda asal diau ba Sungai Pelanduk da ditu enda nemu usul penatai rumah panjai ke enda udah endur diau ditu. Nyadi rumah panjai kami da ditu nya lama udah 96 taun, taun iya ke diatu taun 2026 nya alai bisi gambar ba video ke diayan ke bala da ditu lagi sapa kitai ke bisi meda nya meh tuai-tuai kami da Sungai Panduk tu ke mungkal ngaga rumah da ditu ngentak da ditu tang mayuh sida ke enda pun dulu nya dah ninggal dah nadai agi enggau begulai enggau kitai da menua da ditu jadi aku meri besai terima kasih ngagai sida ke tuai laban udah mungkal ngaga rumah tu lalu ditampung bala kami ke nembiak nembiak tu lalu tampung bala sanak tu kami ke dudi-dudi hari tu. Nyadi tubuh kami da ditu jam ke ditu kalau bisi ke kena diau mendam rumah panjai enda nyengkaum orang ke diau da nengeri bisi 82 iku tubuh kena mega diau da rumah panjai tu. Jadi nya meh kebuah kami ngaga video tu awak ke kitai mayuh nemu gaya pendiau kami ditu kita agi bisi meda video dayan ke bala ditu nya gambar orang ke kelio kelio lalu gambar bala tuai tuai dalam pintu bilik ke enda mengkang ngaga rumah panjai tu menya nyadi rumah panjai eda kita baka ke baru ke baru saya baka kitai menda iya menua dia iya bisi rusak da repair nya alai rumah agi mengkang manah dep peda laban selalu da repair tai rumah tu rumah lama nyadi arap ke bala kita ke nembiak. Ingat ke sejarah ke dah sebut aku lalu anang ko ke chara enggau atur kaul orang ke dulu tuai mungkal menua kitai di Sungai Padok tu. Anang ngeko ke nya leh adat basa lebih agi ngagai orang ke tuai. Ingat ke walaupun sida iya nadai tang kitai agi ingat ke sida ba sida imun ke menua kitai ditu berumah. Ke kitai mungkal menua tu di kena ku ngujung ke jaku aku, aku meri besai terima kasih lalu meri selamat gawai ngagai kitai mayuh lalu arap ke kitai ke diau da nengeri din sampal datai maya gawai awak ke bulih berekat bulih jereki ba taun ke ka datai. Terima kasih selamat hari gawai taun 2026. Ari aku, Terma Menggat Anak Kali ari Sungai Pandu, Paku Sarawak. Ok nerubah ka semua tu aku meri uhh tabi meri basa ngagai semua ke meda video tu kelebih agi ngagai nembiak redak rumah panjai Sungai Pelanduk lalu meri uhh selamat Gawai Dayak 2026. Nyadi cherita aku tu nya ngelansa mengga mit pun rumah kitai Sungai Pelanduk tu ke tediri. Taun iya enda ingat lebuh sida tuai tuai suba dipelabaka ari ili nya mudik Paku terengkah ba anak sungai siti enda besai ari ulu Nanga Sekundong dia sida meda sebelah tengah sungai nya penuh tebing laban bekau pelanduk kaki pelanduk mit besai meh nya da dia nya alai sida nyebut oh sungai pelanduk tu. Ditu meh kitai ngentapka diri, ditu kitai berumah. Nya alai munyi ku nya tadi cherita tu tampung menampung nya alai sida lalu berumah ba munggu atas nanga Sungai Pelanduk nya. Taun iya enda tentu ingat nama nya penyampau pintu sida ke dia. Dipelaba ke enda lebih 10 pintu. Tang rumah sida enda udah tegap, tiang enda udah tiang tebelian laban nemu nya lebuh dudi hari bisi agi bediri tebelian da dia begulai enggau madang buah da dia. Nya alai pemuas ke da dia, dia sida iya lalu berunding ka berumah baru lalu ngiga tempat ke ulu agi ari ulu nengah Selamui bisi emperan. Emperan nya disebut uhh emperan Medang. Nya ke endur sida iya lalu meresa tanah baka atur tuai kelia meh lalu ngerembang taba lalu ngaga taba alai sida iya angkat ari rumah asal nya lalu ngaga dampa sida iya ba munggu siti ke nama nya lalu sebut munggu dampa lentok sehari tu di belakang rumah ti ke diatu. Nyadi tuai Sungai Pelanduk ke megai rumah ngempung perabung enggau petung nya iya nya Sang. Sang tu anak Kedit Suma Rindang enggau Sundai. Nyadi Sang empu enda bisi ensumbar mega rumpang menua. Udah sida ke bedampa dia dia. Dia sida iya pan udah ngentak udah chukup endur mindah sida lalu mindah ngagai rumah baru ke ba Emperan Medang tu tadi tang nama rumah nya agi disebut Rumah Sungai Pelanduk. Ari kelia dia nyentuk ke sehari tu nyentuk ke pegila lusa. Nyadi ngenang Sang tadi iya nyadi pengulu dia. Lantik perintah tauka dipaduka perintah nyadi Pengulu Paku Ili dalam taun 1902. Apin reti nya reti nya udah sida pindah ngagai rumah tu. Taun sida mindah kitu tadi iya nya taun 1830. Hari bulan nya lapan hari bulan empat. Nyadi 1830 nya Sang agi tuai nyadi pengulu tang lebuh sida pindah kitu dia adi iya nganti iya lebuh Sang ti madu kediri ari 1918 nyadi Tait nyadi tuai rumah iya nyadi pengulu iya nyadi pengulu ngagai taun 1925. Sang tadi 1902 ngagai 1918 lalu Tait 1918, 1925. Nya alai Tait terubah ngentak terubah pindah kitu besampung bala bukai penyampau pintu deh ditu nya. Enda nemu pelaba ke endang enda iya lebih ari 10 kini. Nyadi rumah tu enda tegap sampai ke sehari tu tiang tebelian. Mayuh penatai nya ari ulu Anyut, ari ulu Paku, bisi kurang ari Sebuyau tiang kitai da ditu. Nyadi lepas Tayet sida Tayet tu menyadi mayuh Sang, Tayet, Jampang, Garai, Geraman, Meling sida iya. Nyadi Tayet ke terubah ngentak empu bilik nombor lima nya iya bisi anak nama John. Nya alai lebuh Tayet badu nyadi tuai rumah. Iya da ganti Jun. Jun enda panjai umur. Mati Jun iya diganti Ubung nya bilik lumur empat. Lama Ubung megai tuai rumah tu. Badu iya tuai rumah iya diganti tunggal iya, iya nya Chali. Chali tu anak Ipo seduai Rimbu. Ke nya mega lama sampai nya enda dapat iya. Iya lalu tukar tuai rumah pulai ngagai bilik lumur empat baru ganti Gumbang megai rumah tu. Nya mega lama. Adi Gumbang ngeleka kediri nya alai nya dia sampung Manggat. Enti nya baka reti main dam nya neh lumur enam ngagai lumur empat, lumur empat ngagai lumur enam. Nya alai Manggat megai rumah kitai di Sungai Pelanduk ada ditu ari taun 2019 nyentuk ke sehari tu. Nyadi ngagai bala nembiak redak kitai Sungai Pelanduk nya meh gaya cherita pun asal Sungai Pelanduk nyentuk ke sehari tu. Enda ngenang mayuh orang ke benama, orang ke bepangkat niki ditu nya lebuh de sebut ditu awakka bisi video bukai kini orang bukai nyebut ila. Nyadi enggau nya aku ngarapka Ko sapa kita ke nembiak udah ninga cherita tu, kita bisi mansik, bisi nemu agi dia iya lapang, dia iya sawang, anang takut kita iya nyeletik, nyeluri cherita ke sebut aku tu tadi. Aku nadai ngaku tu 100% betul. Sekali agi ambi selamat gawai 2026 lalu terima kasih. Gawai Dayak taun 2026. Nyadi aku tu deka becherita ngelansa mimit bepun pas kitai bisi Gawai Dayak. Nyadi sebedau Gawai Dayak tu nyadi, bansa kitai mayuh macham gawai dikereja iya nya. Lepas gawai eh lepas bulan enam tau sebedau bulan enam. Hari nya tadi deh Dayak lalu minta ngagai perintah ngaga siti hari lalu tetap ke nyadi Gawai Dayak. Perintah lalu setuju meri Gawai Dayak tiap taun satu hari bulan enam berengkah ari taun 1965 lalu digazet. Hari gawai iya tadi nyadi iya udah kemas bala orang bumai. Iya nya udah kemas bumai taun nya lalu ka bedau berengkah bumai baru dia satu ari bulan enam nya maya lepa pengawa uhh bumai. Nya siti ari jaku ku kebuah satu ari bulan enam nya kena pilih nyadi ke Gawai Dayak. Udah Gawai Dayak tu nyadi digazet perintah taun 1965 dia deh bansa kitai Dayak lebih agi kami serumah da Sungai Pelanduk tu lalu ngadu ke tiang pengingat. Ke tanda sejarah terubah iya nyadi Gawai Dayak di beri perintah. Tiang pengingat nya lalu digaga ari batu lalu ditulis ke dia Gawai Dayak 1965. Nya alai tiap-tiap taun Gawai Dayak sebedau kami nurun ngagai tiang pengingat ke dulu suba, Dia kami lalu ngirit chapan niti rumah panjai ngagai tiap-tiap pintu ngirit entu rua. Reti nya semua utai ke enda jai sida chapak, sida mangkuk, sida utai baka raga dibuai dia lalu diirit orang buai orang ke tanah kin. Reti ngirit entu rua tu la ke muai utai ke enda manah, utai ke sial. Lak ke nya terebai kesai debuai ke sebut entu rua awak ke utai ke baru utai ke manah datai. Udah nya baru kami nurun ngagai tiang pengingat. Dulu menya mayuh orang tuai nya alai kami agi ngena piring ngena ading. Nya alai kami miring begendang rayah de tiang pengingat bebai ke utai dempa pemakai ai irup ai tuak. Kena kami begelumu empuru betiap pengingat. Ari sampi biau minta pengerai minta penchelap lindap ngagai nembiak redak udah ba tiap pengingat. Udah tembu miring besampi din dia kami lalu makai utai ke dempa ngirup utai ke dibai nya tadi. Pas nya kami tembu lemai hari lalu pulai ke rumah. Nya siti ari cherita Gawai Dayak nyadi lalu nyadika tanda kitai bansa Dayak. Nyadi penguntung iya udah digeser perintah dia deh 1.6 nya nyadi cuti umum kelebih agi ngagai orang ke gawa perintah. Nya alai tiap-tiap taun sida iya ke jauh ari rumah panjai gawa baik dalam Sarawak enggau dalam Malaysia nama ngingat ke satu hari bulan enam sida lalu gagit bepinta ke cuti laban nya bisi diau iya ke nadai cuti pen ulih ga limpang. Kebuah sida gagit rindu laban nya sekali setaun ngintu gawai lama nadai betemu enggau diri sebilik. Enggau diri serumah. Nya alai maya nya meh sida iya datai enggau rindu enggau gaga. Satu ari ari bulan enam udah pas nya 31 dia deh pengerami nyadi uhh ngabang ngagai tiap pintu diri serumah begulai betundi bebuti ngirup makai lalu rami. Nya kebuah Gawai Dayak tu siti ari pemanah iya nya ngaul rapat diri sebilik lama nadai betemu diri serumah bekaul rapat ngagai diri serumah awak ke utai nya kekal taja pen sida iya lama nadai ke rumah. Nya siti ari pemanah maya gawai tu bala diri sebilik diri serumah sampal datai rami ngerindu lantang maya gawai Dayak. Nyadi dulu suba kena orang nanda kena orang rindu ke gawai pedis tang laban ari pengaga pengerindu pengeransing tadi dia sida sebedau gawai. Dulu menya betutuk ke beras nyadi tepung awak ke dikena ngaga penganan semut, penganan chuan lalu begaga ke tuak. Nama kebuah laban dulu menya pedis ka mindah, pedis ka bebeli ke utai nya ari pengeransing iya tadi sida iya lalu ngaga nya kena sida iya. Nganti tauka meri diri sebilik diri serumah enggau pengabang ke ko datai nya bisi enggau kena sida iya berami ngaga ke tuak ngaga penganan lebih agi baka lauk pen baka nya. Nya alai dulu menya nadai ulih enda betupi ke jelu ke manuk awak ke mayuh gawai nya meh sida iya nadai kakang ati biar. Nadai kediri empu tang maya gawai bisi kena ngintu gawai. Nya siti ari pengaga pengerindu sida iya masa gawai daya. Nyadi lebuh sida iya ngadu ke gawai ke diatu nyamai. Diatu seminggu sebedau gawai udah dulu. Bebeli ke utai ke pasar, bebeli ke tepung gaga penganan, gaga ke tuak. Bila-bila masa aja bisi utai da kena. Nya alai ari pemansang dunya ke diatu, nya alai gawai nyau mudah agi. Ari tulih ke belanja diatu nya bekalih ti enda nemu ulih ngaga tuak, ulih meli sida bia, sida arak kena. Kitai begawa, kena begawai. Ukai reti nya kena ngayanka pemisi ke belanja tang ari angkun ke bansa diri nya bisi gawai ke ditemu bansa bukai ke dalam menua tu enggau dalam dunya tu. Nya alai nya siti ari pemanah gawai uhh ke Dayak tu bisi di. Gaga perintah. Terima kasih ngagai perintah laban udah meri satu ari bulan enam nya tiap-tiap taun Gawai Dayak nyadi. Nya alai ke penudi tu aku arap ke bala ke taun tu deka 20 ari taun 65 ngagai taun 26 tu reti nya 31 taun udah Gawai Dayak. Nya alai ari pengelama tadi rumah kitai ditu uhh mayuh gawai chelap lindap. Nadai bisi serekang penemu, nadai bisi salah jaku tang rindu rami begulai. Nya alai aku arap ke kita ke rebak dudi biak baru ila simpan meh ati runding penemu orang ke tuai awak ke kaul rapat enggau diri serumah maya gawai tu mengkang aaa rindu enggau pangan diri lalu anang beserekang penemu. Lalu mayuh gawai tu meh enti utai bisi enda betul ke dalam bedau gawai, mayuh gawai tu kita nya anang ngingat ke iya lalu begulai bakaul rapat enggau diri sebilik enggau diri serumah. Laban kitai serumah nya kebuah kitai siti perabung saung temetung laban kitai tu ukai orang bukai. Nya alai ingat ke jaku tu kekal ke chara penemu kaul orang ke tuai dulu enggau kita ke rebak dudi tu. Selamat gerai nyamai gayu guru nguan menua. Selamat Gawai Dayak taun 2026. Hoo ha. Arap ke video ke udah de. Kunsi ke ngagai bala kitai mayuh tu tadi awak ke nyadi ke peransang enggau lalau lebih agi ngagai bala nembiak ke rebak baru ditu lebih agi ngagai nembiak kitai di Sungai Pelandok tu ditu. Jadi arap ke kitai sama beti ke pengorbanan orang ke tuai ke dulu suba udah ngiri negi ke rumah panjai ke di endur kitai diau baka ke sehari tu. Arap ke kitai sama lantang senang awak ke bala nembiak dudi hari ila segulai sejalai nitih ke singkang bala orang ke tuai dulu mungkal menua kitai di Sungai Pelandok ditu awak kitai senang lantang gerai nyamai. Gayu Guru. Selamat Hari Gawai taun 2026. Terima kasih. Hmm.